Tulasikhor RD block ni bisingo khopjak Purbo Basaibari ADC village Khatia kamingni takhuk tai bukhuk chongni watwi nobar phaima bai kotor kwlaiwi nukhung papama bai tabuk nogo tongwi manlailiya. Tamo hwnkhe o nogo tongna thangkha hwnkhe watwi wakha hwnkhe no nogo twi kupulung wngwi thangma bai tabuk belai kheno tong kosong tongnai lukurokni jwngjalo kwchajak Khatia kamingni lukurokni. Phiyaba Khatia barini kothor nukhungo kwlaiwi nukhung pajaknai lukurok sawi khwnarikha, borokni o jagao kebo bodol phano phaini phiyako, tosil bo inquiry khlaiyako hwnwi sawi khwnarikha nukhungo kothor kwlaiwi nukhung pajaknai lukurok. Nokhano nukhung, buphangno tola, abono nukhung hai khe borok tabuk tongwi ma tongjago. Watwi wakha hwnkhe nogo tongwi mai khopsa phano chai manya, thuibo manya. Watwi wakha hwnkhe borok boro se tongnai. Haini bagwino haphangni thani borok chubachu sanjakkha. Phiyaba borokni o jagao Tipra Motha ni MLA rokbo thangwi naiyakho, tai BJP rokni MLA rokbo thangwi naiyakho, tai a jagao tosil bo borokni oro thangwi naiyakho, eba panchayat ni secretary member abo hai rokbo thangwi naiyakho. Khatia kamingni kothor kwlaiwi nukhung pajaknai lukurok tabuk naisinglaijak party ni neta, MLA eba tai panchayat ni member, secretary tai chairman hairokno, tai borokni o jaga naisingjak tosildarno no, phiyaba tabukbo masa bo sogwiyako. Phiyaba borokni abo inquiry khlaiwi borokni abo chuda chubajakno haphangni thani, ADC haphangni thani chuda chubajakno na rajyo sorkarni thani chuda chubajakno, abo tabuk naisinglaijak Khatia barini lukurok, kothor kwlaiwi nukhung pajaknai lukurok. Phiyaba tini Tiprasa area ni jotonosai Tiprasa bigra khangra hwnwi hinjak sinijaknai hinkhe borokni khe wani bera. Omo haino wngkha Tiprasa rokni jwngjal. Naitongdi Haping TV ni bisingtwi o mangpili no. Kothor sira kotor kotor kwlaiwi nukhung rok jotono paithamikha chini, ani bwslani bai chini jotono nok balang balang ganthi rok jotono paithamikha. Je songchana jaga kwrwi kho. Nwng je nogo tin pamani abo kebo rok phai nana phikha jaga? Ehe, phaiya kho kebo. Hwnkhe tini je oro phai naiphinai o ma'am song nwng tam kok kwchana muchung? Bahai ma tongjakha chini je nini nok omo hai khe naiwi kebo nai. Abo to naiphikhe kaham no wngkho. Abono sanai ta ang. Hwnkhe tabuk nwng nini nok pamani nwng haphang tam kok kwchana muchung? Sorkar no tam sana muchung sari. Dabi daba rok kiya swk mani mano hinwi ta. Nwng dabi daba mannani hinwi. Nwng mo bo para? Hatimara. Bo panchayat kwlai? Ko. Upor Jambosora. Block hwnkhe? Tulasikhor. Je nini nok o kothor kwlai mani nini tam tam kha khe sai khna rwdi. Iko wngkha nok kotor pakha, hwnkhe bisna rok sibaikha, nok rok sibaikha, watwi phaiwi kothor kwlaiwi. Bo dina bo je kwlai mano bo? 21 tarikh o. 21 tarikh o na? Aboni pore tebo masa khe phai dana phikha jani je member yakha chairman do? Ehe, naiphiya. Khe chairman naiphikha na? Naiphiya. Tini je oro phai naiphinai chini sa ma'am sano nwng tam kok bong tam sana muchung? Bono ang kwchana muchungo, wngkha ni bongni yakni hoite sorkarni hoite ang dabi mana muchungo. Tei tam, nwng mo bo panchayat kwlai? Poschim Rajnagar. Poschim Rajnagar. Nwng mo bo kamio? Manikchuk. Oro thano sida nogo cherai masa no. Bwswk kingo harka nogo kap mang tokha. Ri rok gatrok nor bai khe ta. Thuna jak kwrwi hino gatrok ma thuju. Kebo kwrwi. Oro se phaio bini baba bo. Kebo rok phaina phaikha? Nai phibi khe jotono. O wngko neta rok. Aborok phaiya kho. Wngkhe panchayat secretary rok. Phaiya kho. Tosil rok phaiya kho na? Tabuk, tabuk nwng sorkar thani tamo san? Akhai nok phano khungkhe tini phano san ta. Na dabi sano ta? Saijo. Tini phano saijo sana nai tangkha. Nini mung hwnkhe? Priti. Nini mung kami hwnkhe? Khatia. Panchayat hwnkhe? Panchayat Gopanagar khai. Gopanagar tam. Purbo Basaibari. Purbo Basaibari. Sakar de nini kami hwnkhe? Khatiabari. Panchayat hwnkhe? Purbo Basaibari. Kebo rok phaikha nini oro kothor pamano tei nwng sa saikha? Samno sanani sajakya. O neta panchayat chaloknai rokno? Sajakya ko. Tosil rok phaiya ko na? Phaiya ko. Tabuk nwngle tamo naiba sorkar thani? Sorkar thani ta mankhai ba saijo mankhai ba chao ta. Sorkar thani tabuk nini nok rok tin pal tongna rok tei tam tam khoti wngkha? Tei tam khoti wngnani kotor kwlai man bo. Mai sika. Nini mung hwnkhe? Ranjit. Sakani kothor pamani nini nok? Kothor pama khai to hothat sak poriya phaikha hwnkhe ai chwngbo nogo kwrwi. Ani bwsajwk masa tongo. Hwnkhe chini gaon sabha hwnkhe Purbo Basaibari elaka bumung hwnkhe Khatiabari. Kuno BJP neta bo phaiya kho, kuno tahsildar phaiya kho, ba Tipra Motha neta rok bo phaiya kho, chwng muti khe ma tongkha. Haiphano chwng wngkha o ponchayat o janokha, he chwng naiyano sawano hinwi sawi tabuk bo kunu phaiya kho. Tini usuk twi jotwi. Bo dino pamani emne muk? Omo just Goria, last Goria dino, Sukurbar ni dino. Atwi wngkha o 1ta rokni hate suru wngkha. 1ta. 1ta rok suru wngkha, bar bar kothor tin bar rikha chini oro. To riman twi no, hwnkhe yang bwsajwk bo chumui nogo kwrwi bai bo saichung saichung kabo manwi rosogo, twi yachago khe sami maliya hwnkhe sesa khe kamang tong. Nini sajwk? Ani bwsajwk, hwnkhe ani bumung khe Siru Kumar Debbarma. Hwnkhe nwng je nini nok kothor pamano twi kebo wngkoni thani sara sanka ba sara saka? Chwng, wngkha chwng khai, chwng hin tongo, chwng raijyo sorkar bo tongo. Hwnkhe wngkha ADC, wngkha duita sorkar tongo ba sabo chwngno khaino, sabo chubachu. Samale samno sainai kha? Chwng ponchayat ni neta rokno saka hwnkhe chwngno tonjon khaiyano. Tin da phaiya, khwna da phaiya, tabuk phaiya. Hai khe tongjakha ta norok? Wngtwi tongkha ta. Chini khe thuna jaga kwrwi kha. Chwng hai phano chwng orono jengtwi major bolai o kisi sakano tonglaijakha ta. Sakha de. Wngkha swkango kothor phaiwi sida ani nok rok jotono supalai kwlang thangbaikha. Ahai se tongna nok kwrwijak, kosto khai tong tongjago, rang puisa bo kwrwi. Wngkha nok tangna bo kosto khai tong tongjago. Chwng tangna bo se chwng bwtwi khe tangnani. Chini saka kuno rang puisa bo kwrwi, ya bwsa bo masa porinani, aro bo khoros thangjak. Hwnkhe chwng tangna bo tang si maya. Chwng bo obosta choli tong, abo khe phano naiphinai kwrwi, sorkar rok bo masa phano naiphinai kwrwi, nok phaio hwnma bo nok bo manya, eko obosta choli tong, bwtwi obosta choli tong, naising naibai badi jotono takhuk rok bukhuk rok. Ani aswkno koimung, ang khai wngkha nok phano khungsa sita mana muchung tongmani, abo manya tak bo. Bui khe sara duniya manbaikha. Chwng tak ponto paikhana bo manya, latrine bo manya, chwng nok khungsa bo manya kho. Chwng bwtwi obosta choli tong. Je nuknai rok jotono sai manbaiyano. Nini mung hwnkhe? Ani mung khai Purnimala Debbarma. Nini mung kami hwnkhe? Kami khe Khatiabari. Nini ration card tamo? Ani ration card wngkha APL. Hwnkhe tabuk nwng nini nok tin pamano twi nwng tabuk sorkar wng thani saijo sano? Sorkar wng thani ang saijo sano. Tosila bo phaiya kuna? Phaiya kho. Kebo phaini phaiya kuna? Masa phano nai kwrwi kho.